Akamaro kangye aka shana nka kwedekoretinga. My darling, welcome back. Oh, my How fine. are you? I'm fine. You're fine. Oh my God. Eh. Have a seat. Noma unaza omunanka nakureetera obudodo. Noreeba nokunda kuriimiza munonga. Oh, rero ndeteraho obudodo bushatu obu n'obudodo. Nareeta entandikwa niyo otandikireho. Mazima nga. Yebidodo nokimanya ngu tinkabya I have to eat meat. Nangwa ebyo tube tubirekire. Nanireeba noboneza emimuri. Waayukiza emyenda kanyenda tuze omu kyaro tuze kureeba abazaire tuze kurya nabo Christmas. Okay. Nayenda tuze omu kyaro tuze kurya nabo Christmas. Nomanya ngu batuherukire ira. Omu kyaro. Batuherukire ira tuze kurya nabo Christmas. Kigambo ekyo nkihurire. Tuze kurya n'abazaire baitu Christmas. Nobi oremirwe kungurira hanu ebikumara hati nokunteka omu kyaro kurya ki? Hmm? Nk'abashaija nimwe nimubiya timuri fair you are not fair. Ebikumara noyenda ekyokubanza ojwaire gye oine ekananka hati ekindi noyenda ebikumara niki? Nyine emyenda enga ei onguriire ei ndatwara omu kiro kikuru nyine emyenda engahi? Eh, hati noyenda kwetoroora aha kyaro ogyende noyoreka ngu nyine omwenda ogu nyine omwenda ogu hati woine ogwo tokubaho. Ninkugyenda nyine eze oba obusurupa obu ningyenda omu kyaro. Eh, hati wareeba oribasire ahansi? Haha! Hati mbwenu ku orenda ngu tuze omu kyaro, ogyende omu kyaro eky'owaanyu, naanye ninza kuza omu ky'owaitu. Reero owaanyu ku oragyenda n'okugyenda ojwaire ota se? At least bareebe omushaho naashwirwe ngu ku ari owa story. Nituza kugyenda hamwe omu kyaro, tuze kurya hamwe Christmas owaitu. Kandi gyenda egi topic ekoma aha. Tikwo darling? Waaba noyenda obwatsika mutwe nyabo. Nituza kuza omu kyaro owaitu. Tinkuza mu kyaro. Tinkuza ekyobwe ngu ma ndye ebintu ebi nindya komanyirize doodo. Nze omu kyaro nka nze kurya doodo? Nze kurya ebihimba? Nze kurya ekikomando? Tinkubaasa. Namba omu kyaro owaitu muzeeyi akagyenda yaakwata ente bakuba nibarya enyama eza Christmas bakateerana ebigumba. Nituza kurya enyama ntwine. Ekyawe mazare eki yankozire. Nkakora nakora nakora bagyenda baza aha kyeki bashaba naiwe wagyenda aha kyeki washaba nahendeka n'omugongo aha shaaha y'okwihura bampereza obunyama bubiri mazima. Ngira ningurira enyama hati obe noyenda ngu oze kurwana na nyokozaara ahabw'enyama z'omu kyaro. Muramukazi bamuteramu amanyama nka ikumi nyowe muze kumpereza obunyama bubiri ninye nkozire. Hati obuhango obu oine enyama ezindi noyenda ezaki?